Da'nyeic hnoi aengx mingh mangc buatc m'gux ngau. Ngau ngau naaiv, ngau ngau wuov nyei, yiem wuov zorqv ninh nyei mbiauz nyanc nzengc mingh. Ninh hiuv duqv aqv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc diuh gouv naaiv heuc m'gux ngau gouv naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo duqv mangc duqv muangx nyei fai? Gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo mv gaengh duqv mangc, mv gaengh duqv muangx nor, bieqc mingh muangx duqv yiem wuov YouTube nyei ช่อง heuc Zeux Liuz Hiaang naaiv oc. Ih zanc diuh gouv naaiv mv baac yie mv daan bungx njiec wuov YouTube ganh hnangv orqc. Yie aengx bungx bun mienh muoz-doic wuov Zong Guoqv deic-bung nduqc mbuo mangc yie wuov WeChat nor haaix, liuz aengx yie wuov Douyin, dongh wuov mbuo heuc TikTok nor wuov orqc. Liuz yie ih hnoi naaiv yie a'hneiv haic, yie haiz jorm hnyouv haic orqc. Weic zuqc yie duqv buatc mienh muoz-doic mbuo, mbuo buatc liuz a'nyei gouv, mangc liuz a'nyei fangx nangh liuz, mbuo zorqv dorh mingh hoqc Iu-Mienh siang nzaangc orqc. Weic zuqc a'nyei fangx nangh naaic maaih jienv Iu-Mienh siang nzaangc nyei, ninh mbuo mangc liuz ninh mbuo daaih hoqc fiev orqc, daaih hoqc fiev hoqc doqc nyei nqox zorc naaic gaax. Meih mingh laangh nyei fai? Meih mingh laangh nyei fai? M'gux ngau dau. 声调有变化。本来它是 m'gux，但是后面加了一个 ngau，声调就变成 m'gux，后面就加一横。M'gux ngau dau gorngv, Yie maiv mingh laangh lorqc. Mingh dangh hnangv nzuonx naaiv lorqc. Mingh dangh hnangv nzuonx naaiv lorqc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv yie haiz a'hneiv gorx, longx hnyouv gorx, jorm hnyouv gorx orqc. Buatc mienh muoz-doic mbuo ziex dauh liepc hnyouv daaih hoqc fiev mbuo nyei Iu-Mienh siang-nzaangc. Liuz a'nyei คลิปวิดีโอ naaiv mv baac yie zorqv Iu-Mienh siang-nzaangc daaih an jienv. Liuz corc maaih dorngc camv nyei orqc, corc maaih dorngc camv nyei. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh wuov daaih mangc a'nyei วิดีโอ gorngv buatc yie fiev dorngc haaix nor, tov mbuox yie, bun yie goiv bun ninh zuqc mingh oc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv tov laengz zingh camv.